gukora utisunze ngo aho wokura abakiriya ngo ni muri Afrika gusa ahubwo nyinshi. Reka turabire hamwe business ya gatatu. Business ya gatatu ya kane plutôt niyo kuba umu community manager. Business 9 ushobora gukorera online aho uri hose umwanya wari wose kandi ukazikora atamutahe zigutwaye. Nizo tugira turabire hamwe uno munsi. Mugabe mbere yuko tubandanya nagira ndagusaba yuko ugira subscribe kuri Notion WTB We Talk Business. Mbese uzi no kugira like hamuheze gusangize n'abagenzi kuko twagiye kusanga yuko majority y'abantu baturaba n'abantu atarababone. So thank you so much if you subscribe on this channel. So let's go and let's dive in it. So business ya mbere ni yitwa affiliation Amazon. Iyo nyikora gute? Ni mu gihe kuri Amazon haba hariho amaproduit menshi atandukanye. So icyo wewe bagusaba ni yuko uza kurondera abakiriya baza kugura produit kanaka. So rero ibyonye bikunda kenshi iyo ufise imbuga ukoresha en ligne yaba ama social media, icyo gihe rero tuzana ya produit ya link ya Amazon ama ukayishira muri contenu yawe komsa abantu bazoza kugura produit baciye kuri link babahaye bashobore kwinjiza amahera. Iyo ni business nziza cyane ushobora gukora aho uri hose kandi kagufasha kwisononora. Business ya kabiri nayo ni yitwa aba createur UGC canke UGC creators. Aba createur UGC nabantu kenshi bakunze gufasha ama brand canke ama marque akomeye cyane mu gucreatinga des publicités pour leurs produits. No kuvuga iyo brand kanaka canke entreprise kanaka ifise produit ishaka kugira publicité ikiza kurondera aba createur UGC. Aba createur UGC rero ico bakora baraza bakikamera peut-être bafise iyo produit canke bariko baratinga mu buryo butandukanye comme ça bagashobora kugirira publicité iyo produit. So rero inyo wumve ko ari business tokorera mu gihe uri muri Afrika gusa canke ngo urondera abakiriya wisunza aho uri, ahubwo ni business izo mbere tso kurabira hamwe no munsi. Ni business zose ushobora gukora utisunze ngo aho wokura abakiriya ngo ni muri Afrika gusa, ahubwo ushobora gukora abakiriya henshi hatandukanye. Mbere wanashaka nk'aba ba createur UGC bakunze kuronderwa najya ama marque akomeye yo hanze. So wumve yuko bataraba ngo uyonye ngo mu Burundi ngo bahehe ngo muri Congo, no, aho uri hose barashobora kukurondera. Ukira kuba uri mu createur mwiza, ukira kuba ufise amaproduit meza, wagiriye publicité y'uma content yawe ikaba imeze neza isa neza, then uzoshobora kuronka abakiriya au fur et à mesure hamba bigufashe gushika kure. Business ya kabiri nayo niyo kugira of course agence UGC. Navyene birashoboka. Ico gihe rero ico ukora ucurondera aba createur UGC benshi batandukanye hama bakaza muri no vuga agence yawe, wowe ukazobahemba nk'abakozi, hama we nawe akazi kawe kazobara ko kurondera aba client. Bose aba client rero urumuzoronka aba client benshi. Wumve yuko ifite avantage kugira agence UGC, ifite avantage nini cyane gusumba kuba mu createur UGC uri umwe, kuko ushobora guhandlinga aba customers benshi. So mu gihe rero ushobora guhandlinga aba customers benshi, wumve yuko offer yawe canke offer yawe utanga canke ibyo ugurisha ushobora kuronka abakiriya benshi, then ushobore kuronka income nyinshi. Reka turabire hamwe business ya gatatu. Business ya gatatu ya kane plutôt niyo kuba umu community manager. Community manager iyo tuyivuze gucyanye mu Burundi benshi bashobora kuba batabitahura, ariko wumve yuko hari ama communauté en ligne bakunze kuvuga amasuje atandukanye, yaba ama communauté yaba personalities bakunze kugira ama communauté canke ama communauté y'amama. Rero ico baca barondera umu community manager. Sinzi yuko biragushikira ukaja kuri groupe kanaka yo kuri Facebook canke kuri page kanaka yo kuri Instagram, ukagerageza kubandikira ugaca wishurwa n'umuntu. Ujya mu ntara yo kwishura kenshi na kenshi ntaba ari nyene iyo brand, ntaba ari nyene iyo societe, aba ari umu community manager. So community manager akazi kiwe nako kumanaginga ama social medias y'iyo company, agashobora kuza aragira yishura abakiriya babajije ibibazo nibi ashobora bashobora kubaza canke agashobora kubishura. So kuba umu community manager rero bifite avantage nini cyane
kubera yuko ushobora kurondera abakiriya benshi gukorera benshi hama ukaza urifashisha peut-être uvuga uti uwo mukiriya nzoza ndakora mu kiringo kinaka uyu nani nkore mu kiringo kinaka gutyo ushobora kumanaginga abakiriya benshi. Rero ko mu community manager ni ibintu byinshi bishoboka cyane. Tuzoronka peut-être mu video zokurikira tuzoronka umwanya wo ku divinga in. So community manager wumve yuko ari business imeze neza, ushobora gukorera ahantu hose ushaka, ushobora gukorera en ligne kandi atamutahe munini igusaba wese novuga connection. Voilà, reka turabire hamwe rero business ya gatanu ariyo bita drop servicing. Mu bisanzwe abantu benshi bakunze kumva ijambo dropshipping, gusa hariho n'iyindi bitwa drop servicing. Ku batazi dropshipping ni kujya kuntu ushobora kugura cyangwa kugurisha ikidandazwa kiri mu Bushinwa cyangwa kiri Burayi ukayigurisha ku muntu ari muri Amerika, wewe ico kidandazwa kitaguciye mu ntoki. Ico nico bita dropshipping. Nayo nyine twayibonye ni business ushobora gukorera ahantu hose uri, ukayikora wifashishije imashini juste na internet, gutyo biragufasha gushika ku byo wifuza. So rero drop servicing ni business ushobora gukora mu kugurisha ama service atandukanye, aho ndavuga nk'ama softwares canke ayandi ma application, ku buryo ugenda ukaraba application canke software yakoze n'umuntu ukayidandaza cyangwa ukazurarihisha abonnement ku izina ry'iwawe mugabo atari we wayikoze. No kuvuga ico bikora we wongereza ko marge yiwawe, arico bita rero uco uvuga uti I'm doing drop servicing. So rero nayo nyine ni business nziza cyane nakazi keza ushobora gukorera en ligne aho uri hose, juste connection yawe. Kenshi tuvuze ibinye rero abantu baca bumva ngo none mu Burundi bimeze gute. Iyo tuvuga de business en ligne wumve yuko n'abakiriya bakura en ligne. Ukeneye kumenya ingene bigenda, karibu kuri Metavision tuzobigufashamo. So rero drop servicing ushobora kuyikora ukaronka abakiriya bari abroad, wewe uri ngaha mu Burundi utigeze uva mu Burundi, nkuko twabivuze mu video atandukanye, ugakorana n'abantu bari in New York, bari Istanbul, bari ahantu henshi hatandukanye. Mbere yuko ndabandanya, please guys subscribe and like the video. So business rero ya gatandatu twarayivuze kenshi ni ama page thématique cyangwa icyo bita ama theme pages. Ama page thématique umuntu ashobora kuvuga ati okay bimeze gute. Hari abantu usanga bavuga ati jewe sinkunda kwifotoza, sinkunda kuja ku marezo sociaux, sinkunda kuvuga ibintu cyangwa abantu bambone. So icyo abantu mwe nabo bantu bashobora gukora ni gukora icyo bita ama page thématique. Page thématique ushobora kuzikora kuri Instagram cyangwa kuri Facebook. Usakashi zikunze kuba kuri Instagram, ushobora kugenda ugakaya page ikazirigisha abantu nk'akarorero ingene bo kwikingira diabete n'akarorero. Ugakora page uzuragira des illustrations unasigurira abantu ibyo bokora mu kwikingira ingwara ya diabete. Cyangwa ukagira indi page thématique ivuga ingene bokorora ingurube cyangwa bokorora inkwavu. Ushobora gucréer page thématique ukazura créer des illustrations, des photos, wewe utigera ugaragara mugabo au fur et à mesure uronka aba follower base nininya. Cyangwa uko uronka rero follower base nininya niko ushobora no kumonetiza page yawe canke iyo theme page yawe, ukaronka abantu ama company azavuga ati hey we nabonye ufise aba follower benshi. So ama company zikintu abakeneye n'abantu n'ahantu hari abantu n'abantu bafise abantu benshi. So ico rero baca bakora baca bazakorondera ati okay reka dukore partnership canke uzura tugirira de publicité wumve yuko it's an income uburiko uringiza. Iyo ni business ya 6. Business rero ya 7 ni twayivuze kenshi ni YouTube. Abantu benshi ntibatahura yuko YouTube it's a very good business. So mu gihe uri serious, so abantu baravuga bati okay none ndo itangura gute, nta mutahe mfise gutangura, nta kamera mfise, nta micro mfise. Hey listen, ngitangura my first YouTube channel nakora ico bita screen recording kuri kamera. Utazi ngene bagira screen recording, genda kuri Google biriko, genda wandika ati comment faire la screen recording, how to do screen recording on a PC canke on a computer canke sur un ordinateur. Byose biriko kuri Google. Metavision turabigisha mugabo utegerezwa gukora ama devoir yawe. You have to do your homeworks.
genda uzuragira des recherches nimba ari ijambo ratahuye uje kuri internet byose babiko. So rero guys, ushobora je nakora screen recording, sinigera naparesa cyangwa ngo nje kuri micro hama bon icyo nakora nagira screen recording hama nkavuga, sinigera naparesa. Nibyo ni ibintu umuntu wese yokora. Ushobora kugira de screen recording cyangwa ukatangura YouTube channel ufise de kamera waparesa tusaye kwaso wumve yuko it's a very good business. Uko growinga your fan base cyangwa your subscriber base niko ufise potentiality nini yo kugirane yuko monetiza your channel cyangwa monetiza chaîne yawe. So ubu nawe reka turabere hamwe yindi business ariyo ya wit, novuga ifise isano na YouTube, ni YouTube Faceless. Ushobora gukora de faceless videos. Faceless no kuvuga video utaparesa. Kuri abantu bavuga bati jewe ndatinya kuja kuri kamera, ndatinya sinzi kuno kwifata imbere y'abantu cyane ati nta vocabulaire afise ninya, ushobora gukora de faceless videos ukazuravuga inyuma ya kamera iko cyangwa ukagira de PDF ukazura presenter de PDF sur YouTube. Icyo bukora ukakora nko twavuze, ugakora screen recording ugatangura ukavuga. So YouTube is a very good business if you are serious. Abantu barayibona uko nyene gusa ukabona ntibabyitayeho, ariko wumve yuko it's a very good business kandi ikura au fur et à mesure cyangwa ikora exponentiellement. So guys, make sure you tubabwira business nyinshi zitandukanye, make sure you take one. So izo zose ni zidasaba mutahe, ushobora gukorera ahantu hose uri. So rero business ya nyuma ariyo y'icenda twarayivuze inshuro nyinshi. Hari n'igitabo nasomye ryari umuntu ariko avuga ati muri kazoza hazosigara business zibiri. Izo nazo ni izihe? Ni ziri ni personal brand hamwe n'iziri AI related cyangwa ziri holiye na intelligence artificielle. So bon, okay, zizosigara ushobora kubifata uko byumva, ariko ni muri iyo novuga gute ni dans ces termes yabivuzemo. So rero wumve yuko personal brand abantu bose bakomeye they are building personal brands. Elon Musk ni l'homme le plus riche du monde, kubona aza sur les réseaux aguma posta ibintu bitandukanye kugira akaye attention. So personal brand mu majambo make ni attention, kuba ufise attention y'abantu, kuba ufise ikintu wobwira abantu cyangwa wokwereka abantu. Elon Musk c'est l'homme le plus riche du monde, ariko aguma aza sur les réseaux agaposta ibintu byinshi bitandukanye. Est-ce que wibaza yuko ari umusazi? No, arazi ikintu abantu batazi. Mark Zuckerberg hari haheze igihe kinini yazimye, ata bintu byinshi bakora, Facebook iriko irashita atakigaragara, and boom tumubonye aje yambaye ibishanete, aje yimosheje nk'abasani, azashirako amafoto akina karate tusa. Ibyo byose abariko yubaka personal brand. So wumva yuko personal brand ni gukrea attention. Iyo rero ni novuga ni business ata muntu n'umwe ashobora kukwiba. Wowe nyene uri ukuri identité yawe ukiyereka abantu canke ukazurigisha abantu, utanga valeur ku bantu, then ukaronka abantu benshi bakurikira. So personal brand nta muntu ashobora kuyikwiba. Mpora numva abantu bavuze ngo je banyivye ngo chaîne YouTube yanje canke page Facebook yanje ngo bayinyivye, ariko personal brand nta muntu n'umwe ashobora kuyikwiba. It's yours. Ni identité yawe bayikwivye, you come back, you are still the same. So wumve yuko personal brand is a very powerful business ushobora gutanga uno munsi mu kwimenyekanisha kuja sur les réseaux, abantu bakakigirane bakakubona. So rero guys, you can pick one. Ushobora gucagura business ushaka muri iki twavuze affiliation Amazon, turavuga kuba umu createur UGC cyangwa kuba gukrea agence y'ama UGC cyangwa kuba umu community manager w'ama brand cyangwa ama entreprise atandukanye, kuba gukora drop servicing iri relié avec dropshipping, cyangwa kugira gukrea des pages thématiques cyangwa des theme pages kuri Instagram, cyangwa créer YouTube tout simplement, cyangwa créer YouTube Faceless, ou bien créer personal brand yiwawe. So guys, that's the businesses I wanted to share with you guys today.
nizere yuko tuzosubira mu kiganiro gikurikira, ariko imbere yuko tuvana guys, make sure you subscribe. Twagiye gusanga abantu badukurikira benshi cyangwa baravye ama video batigeze basubscribinga, so if you subscribe natwe twaryoherwa. So ikindi naco reka dusozere tuvuga tuti tuvuge gute, niba wagomba kunyaruka ijyane wenyene, ariko niba wagomba gushika kure ijyana n'abandi. Reka dusubire in the next episode guys. Thank you so much. Ciao.